credim se gur féidir leis an údarás ach chuirchuig an nua behagan agus tá muid féchan athúil an mhonús ar an bhfuil muid gaidh. Tá an Gaeltachta rion suas in 19 go cheantar éagsúla pleanála agus bé tá an iarna món éibre hana héna féchan tar ga chéanana a ga chéan ceandaíomh sin dá síos go dtí na rútaí féchan céad na hachfainnig go léir a tarfáil, cén líon daoine tarfáil, cén na skillan í taú, cebh duine tá asábar, cebh duine tá gobar an tú agus céad na riachtainna sé chuid fréanála go te. Agus bé mu a teachtar éis go dtí na cheantar éagsúla chun iad sin a phlé a hiile libh seo. Ar réon rud eile ceapan le bailfíocha chuir ar a gcuid sin bhaine leis an údarás. Tá an dára ciste agan a bhaine le cuasaí córcumin, cuasaí teanga, cuasaí farbar a pobl, néonraí clubbaní óigeach eile. Sin ciste airigid as éin atá nebs bla ar an gcuide bhaine le tógáil mhonarchan agus deontar siad a hála. Laidí a bheith sin de €11 milliún an bhíonn seo caite, thugam mar túsáte, an rudaí go léir a bhaine le cuasaí teanga, cuasaí farbar a pobl, cuasaí córcumin agus nó néonraí. Go dtí héin a luaithe agus a phoiblí a bhartar aimsir an éireachtais agus sin go léir híos Ostán Ghobnatan. Bhí achanaí láidir tací hana héin ó áitaní agsúla sa Gaeltachta. Maidir le néonraí, cosint a thuirta na néonraí thar éon rud eile. Agus ar nó a tháinig chud eile chun cína na dhiaidh. Tá ceist na teanga. Head a bheith táhachtach, agus im a thuairim sin níos táhachtí ná riamh. Agus is ceistí gur bád a gach éon phobal a thuirtaí chamáid. Tá stratéis fiche bliain an réaltais don bheith a le feiceú deirtarlinn idir seo agus deireanna bliana. Agus leag fan amach in sa stratéis sin an aon líne mar éiceann san réaltas é. Don Gaeltach mar a bheith amach an seo. Agus tíbhiste gá sin ceist an údarás sin. Ach bé dúlháinnig a thuairim se gáthirtan na pobl Gaeltachta go léir ar fud na Gaeltachta, go deistíonmhathe an stádas Gaeltachta chuineáil sláán, in sa stratéis sin, freigart an dúlháin sin. Agus ón bhlé atá agan le pobl in cheantar seo. Siar siad de blianta. Tá mé cinnte de. Go mé glór láidir an phobal sa cheantar seo. Idir chaintar í Gaeilge agus daoine eile nach bhfuil Gaeilgeachar, bhfuil cánaí orm sa cheantar ar tábhacht a cló stádas Gaeltachta cheantar bhúsrí. Go néanfar gachas féidir leis an stádas sin a chuineáil sláán agus a threisiúil. Mar ní ann cuasaí teanga ina lán stad. Ní bhíonn sí riamh na lán stad. Tá sí cúlú ná tá sí dul an cín. Agus an bailach is tábhachtaí ile blé chuir an cín ar ná agamach sí gá láirte de teala leis na daoine óga leis na gasar agus mar sin de. Ach béon dúlháin sin á. Agus is dúlháin é atá lárnach dobar an údarás. Tá chaint an fhí aithríoch ar reachtaíocht an údarás sé sin an legan amach atá ar an údarás féin. So go mé go MFG ar bá. A cúpla rud ar ágan fhí sin. Tá phlé phoiblí bhá dhéanamh le tamna nuas. Ar aithrithe ar legan amach an údarás. Ceanna cílíonn seo sin. Tá sé luaite go gineráta an éire, go bhéadh údarás cóchtaí na feimimí bheithe a bheitcha síne. Tíbh mud na teornach atá an bheith an lá nuail. Déadh sé tardu. Déadh líon na ggóiltaí atá tafa ag a bobbal láthar na huaide, ardú nó íslú. Ach tá sé réasúnta cinnte go mé aithríán, ní bheith sé mar atá láthar na huaide. Bé legan amach difriúil ar. Tá sé ráite chominnig sé. Tá sé ráite an éire chum mé, go bhfuil an todhchaí a bhíle bheith hán I mí éadráinte thugann a chur siar sé bhí in iúint go aithrithe a réis ar struchtúr an údarás. Bei ábhar machnamh, do the public léir ar fud na Gaeltachta sibh héint an áireamh ins na haithrithe sin. A gcuireadh sé isteach ná amach áireamh sin, má leidítar líon na ggóiltaí tafa ó dhéanaar dó heachna dhéar go dtí déanú nó ochtar.
A gur sé chuibh sem a thugtar cóchtaí ón údarás a bhaine le cuasaí forbre tinslíoch agus bhí sin thart tintíocht déirn. Cé bheith duine a bheits istithe siomraí nar a bheits aire I láthir in áitaí agsúla. A bheith clacán Jacob a rá ná chuid isteach a túdarás. Tá an túdarás tábhacht tú dúin. Tá sé céad díoch an postan se ná mechar fáil, mar a túdarás. Nún mea. Cé chod tábhachtach agus tá údarás na gaiilteachta de phobal bhúsraí. Ní rá é seo, ní nemhain tic na cheist san is na MFG, teach me go dtí sin ar bháil, is ceistéil ar fad é sin. Ach an ábharmach na bheith seo. The phobal bhúsraí, the phobal Chorcail Ghobnatan, the phobal Connemara, the phobal Hir Conil, agus the phobal na gaiilteachta péáid atá siad. Má tá ahrú bonúsach le déine ar an legan amach a chaid an údarás. On cummal a daoine, a mé éon éirí amach, a mé ráte sa bheith ag a radio. Tá chaint bun faoin ábhar seo le sé bhí nús. Bé a bhhaid níos mó chaint faoi, I rinne na leabh hí na seoró. Gálam díobh go mé a bhhaid níos mó chaint faoi rinne na leabh hí na seoró. Agus an rud atá gá rágam seo nach léir, go bhfuil ábharmachtamh dúin go léir. Péir the Harloig by 5 minutes in Údaráis is 5 údá réir. Mission no pay phlé do hiúchas a mhír agus an iardan a bheits an eagrás siad san réir pé áhrú I hiúchi mar hiidir sí phoiblí níl an rá leagin. Ach tá ábharmach na bá. Get a buntáistí agus ní buntáistí bhán. Ach a gnám céine bhhailm the réimar a bheits an díospóir te le lei. Idir se is den bliana. Maidir le bhfuil an údarás, an legan amach a bheits the fragrafí bheits na PC a détí a chur an nún an seo nó an nún an siúd. Go néanach daoine bhórmach na bheir agus in dhearan lé is watheile pobal na gaiilteachta atá an eagriacht an agus pé eagriacht a thiocras in na dia. Baile Mhúirne is watheile pobal na gaiilteachta a bheits an eagriacht sin an chomh mar. Mar tá mé réis de cinnte go rud amháin. Nach meach an teire atágan a lár na huaire a tá mar aire agin le fad an lá agus a bhí mar aire stáid ribh sin agus a bhfuil aine bhaithe go léir nó aine chud mór a go bhéir. Nach meach éon seo gá bheartú ag éman ó chuomhan an stáid sé mar aire. A racha chun lesan na gaiilteachta de chur éon áthraithe legan amach údarás na gaiilteachta. Ach chun teirige agus chun sochaid a chur chun gaiilteachta mar bheith. Tá todhchaí na gaiilteachta a bra ar eagriacht láidir gaiilteachta behan chum chéin struchtúir a bheits an. Agus Baile Mhúirne tá pobal na gaiilteachta bhí dílis an bhéil is ruscadí seo a chuinní slánaí aineoin go bhfuil sí lágan se agus an siúd ach a chuinní slánaí go dtí seo. Mar hanga phobal a híanaan siar 5,000 bliain nó 3,000 bliain hebí céad bliain a sí siar. Tá sí chuinní slán ag chaintar I Gaeilge san Gaeltacht. Agus Baile Mhúirne tá pobal na gaiilteachta I deidir eagriacht le a bheith hacab atá a féchan den níor leas agus maithis agus taibh na gaiilteachta agus an phobal a dhéanaan suas an rud a dugamíd pobal na gaiilteachta. Ó bhí na saona se caite, tá phlé phoiblí ar siúl maidir le meithead forbar in na gaiilteachta agus údarás na gaiilteachta. Agus thosa sé sin le Cruinniú a thairg ar na gaiilteachta éman ó chuomh idir antan ó sé phríomh meithead forbar in na gaiilteachta agus mé fé. Níor annach an trúr aige. Ag Cruinniú na forbacha agus phlé an teirelín an geartherma agus an áidtherma. I déirmí bhfuil a míad mise I míúdaí go gineráta ó Baile Údarás déanais. Go mé athraithe teacht chun cín de réimar atá muid de Údaráis. Tríd an bliain seo agus tríd I chéad bliain eile agus tríd na blianta tábhún amach. Agus go mbeadh sé teiribh ina thuairim sesin dámach cóthathú idir an Údarás agus MFG 5 uair a háló sé.